hamutuk ho SEFOPE halo advokasia hodi aselera esbosu lei espesífiku protesaun ba traballadór doméstiku. Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Sousa Carvalho, ba jornalista sira, kuarta-feira loraik, hafoin fó pose ba diretór foun Diresaun Nasionál Polítika Igualdade Jéneru iha Salaun Maria Goretti, Caicoli, Dili. Governante ne'e dehan, lei espesífiku ne'e bele fó protesaun ba traballadór sira, liuliu traballadór doméstiku ne'ebé hala'o nia servisu iha uma-kain sira. Tanba dala barak sira hetan violénsia bazeia ba jéneru, liuliu asédiu seksuál, inklui hahalok aat sira seluk tan ne'ebé sira hasoru. Portantu, asuntu ne'e sai ajenda prinsipál SEI nian hodi halo advokasia. No diskusaun daudaun ne'e hala'o hela oinsá mak bele aselera esbosu lei refere. Espera tinan oin mai bele tama ona iha implementasaun, tanba governu rasik tau seriedade ba lei refere. Situasaun ne'e maka la suporta ba sira. Mas Sekretáriu Estadu ba Inkluzaun, polítika saida mak durante SEI halo para proteje ita-nia traballadór sira? Ya, ha'u-nia pergunta ne'e importante tebes. Sekretáriu Estadu Igualdade durante ne'e halo hela advokasia para hodi bele halo advokasia no servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu SEFOPE atu bele aselera lei ba traballadór doméstiku. Tanba ha'u hanoin katak Sekretáriu Estadu Igualdade ho hanoin ida katak wainhira iha lei ne'e ona, iha ona lei própriu ba iha lei traballadór doméstika, bele fó kobertura, ita dehan kobertura legál, no mós protesaun ba iha traballadór sira ne'ebé mak halo, liuliu traballadór sira ne'ebé mak halo servisu iha uma-kain sira. Tanba dala barak mós sira hetan esperiénsia violénsia bazeia ba jéneru, sira mós esperiénsia sexual harassment, no mós sira esperiénsia, oinsá, iha hahalok ne'ebé mak ladún di'ak barak atu hasoru sira. Maibé atu hatete de'it, wainhira lei ne'e iha ona, iha kobertura legál ba sira, protesaun ba sira. I mós ida-ne'e, ha'u bele hatete ne'e sai hela hanesan ajenda prinsipál ida ba SEI atu halo advokasia. La'ós SEI mesak mak servisu ida-ne'e, ami tenke servisu hamutuk ho ministériu seluk. Por ezemplu, SEFOPE, i husi parte SEFOPE mós iha komitmentu atu aselera lei ne'e. Agora diskusaun grupu la'o hela para hodi bele aselera lei ne'e tanba ami fiar katak husi Sekretáriu Estadu SEFOPE ho Sekretáriu Estadu Igualdade fiar katak se lei ne'e wainhira mai bele ona rezolve, fó protesaun ba iha traballadór doméstiku. Tanba ida-ne'e maka ami nafatin hala'o servisu, diskusaun la'o hela, i ita fiar katak iha tinan nia laran ou tinan oin bele iha ona lei própriu, lei ida espesífiku ba halo protesaun ba traballadór doméstiku sira. I mós iha pozitivu ida tanba husi parte Parlamentu Nasionál mós sensivel tebes ba asuntu ida-ne'e. Ami iha ona diskusaun preliminár mós ho Prezidente Komisaun F atu bele, sira mós, ami iha hela diskusaun para hodi haree kona-ba lei ne'e, i sira mós husi parte sira-nian hein. No mós sira mós iha inisiativa, ha'u hatene sira bele sira mak avansa uluk, bele mós ita mak avansa uluk, husi governu avansa uluk ho lei. Sin. Husi Elvina Sousa Carvalho husu ba traballadór sira, liuliu feto sira, atu kontinua servisu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.